sous la table. Ceux qui vivent sous la table. Ceux qui vivent dans le coin, derrière l'ombre, sous le ciel, dans l'espace, à côté, sur le biais, sous le poing, dans les jupes, sur les toits. Ceux qui vivent au fond d'eux, au bord d'eux, dedans. Ceux qui vivent avec moi, ceux qui vivent sous ma table, au fond de moi, au bord de moi, à côté de moi, dedans moi. Dans mon coin, dans mon ombre, sous mon ciel, mon espace, dans mes jupes, mon immense, mon étroit. Semblable. Habiter une maison semblable, devoir l'esprit semblable, jouer la vie semblable, et un jour d'infime désordre, achever en pleine tête la famille d'à côté. Le mot, on franchit des portes à sa taille, on prononce des mots à sa taille. La parole interdite, embusquée derrière la porte close. La parole refusée, bâillonnée en dedans ou dehors. Interdit d'exporter, supporter, renverser les endommagés. Interdit de prendre, pendre, accaparer. Un mot qui ne donne pas au dehors. Un mot entouré de murs, bouclé par des portes surveillées, n'est certes pas un mot. Miracle. Je n'écris pas une histoire, mais une langue. Je n'écris pas une situation, mais une forme. Je n'écris pas des personnages, mais des langages. Je n'ai pas besoin de sentiments, d'anecdotes, d'amour. Je veux des puissances, des mots ajustés, des possessions, des folies, des guérisons. Je veux des volumes, pas des décors, pas des déguisements, pas des costumes. Je me fous de la narration, de la progression. Je marche dans la boue, je tombe à genoux, je frappe au cœur. Chaque mot est une découverte, une horreur, une solitude. 2 mots sont un miracle. Les recherches interrogent, soulèvent le sujet, l'écorchent. L'écriture est une anatomie. Elle sort chaque organe, le pèse, soupèse, le dissèque. Je passe des mois à remettre dans ce corps écartelé les organes étudiés. Je referme, suture au fil de crin, au fil rouge, au fil noir la peau de mon support. Ces poumons remplis d'eau et de pierre, tant qu'ils ne respirent pas, je ne respire plus. Nous supprimons l'air entre les mots. Il n'y a rien de plaisant à me lire, rien de confortable, rien de réconfortant. La langue s'essuie au regard humide. Luisante, elle pénètre, s'insinue si bien aiguisée qu'elle scarifie. Laisse trace, devient trace. Délivrance. Allez-y, lâchez-les vos chiens, vos insultes, votre bêtise. Lâchez-les ces mots qui vous bousculent, vos cohues, vos haines, vos déversoirs. Sous ce déluge, arrachez vos désespoirs. Je porte pendant des mois vos craintives horreurs, à même ma peau immolée. Rétrécissez vos têtes petites. À force de silence, c'est sûr, on ne m'entendra plus. Le continent. Nous sommes. Bientôt vous verrez. Nous avons traversé. Plus de guerres, plus de famine, plus de déserts, plus de dictatures, plus de violence, plus de mensonges, plus de promesses, plus de temps. Nous connaissons les âmes. Les fous sont parmi nous. Notre chair naît guerrière. Nous sommes à quelques meurtres de vous. Langue. J'entr'ouvre mes lèvres, je me balbutie, j'enfonce mes doigts, un à un les retire. Je perce des trous, tire la langue, j'attends que ça sorte. Vers Valparaiso. On dit que tu es sinueuse et secrète, je voudrais porter ton nom. On dit que tes flancs à découvert montrent la pauvreté comme la beauté, je voudrais porter ton nom. On dit que ton monde grouille de pluriels abandonnés, je porte ton nom. On dit ton immensité et ton intime, donne-moi ton nom. On murmure excentrique et fugitif habite ton échine. On tremble devant les tremblements de ta terre, ils ont fissuré les mémoires par où s'échappent d'autres tremblements, je m'appelle Valparaiso. Tes secousses, les engloutissements, les effondrements, pourquoi portes-tu mon nom? Devenir un nid entre 2 de tes pierres, le ray de lumière à l'arête de la marche, la balle qui dévale vers la mer, la pluie qui rigole dans ton dédale.
Tes escaliers, les escaliers d'abord. Se dire on monte, on descend, remonter est possible. Se dire ils sont parfois larges, parfois étroits, descendre seul, remonter deux, c'est possible. Changer de passion à chaque marche, chaque virage, le souffle contenu puis répandu. Spectacle des paliers et la rampe où aller à la rencontre de ta main. Mes rêves s'engouffrent dans tes perspectives sans jamais voir leur fin. N'en parlez nulle part, n'en parlez pas, je prépare le voyage. Le marbre. Attaquer. Le marbre de la page. Attaquer. La roche du mot. Attaquer le grain, la forme, le fou. Je ne vais rien vous montrer, mes mains en sang, je ne vais pas les montrer. Les éclats éblouissants fichés dans mes yeux, je ne vais pas les montrer. L'engagement, je ne vais pas le montrer, il est invisible, il troue le marbre, le silence de ma bouche. Je ne vais rien dire, vous n'écoutez pas le marbre, vous vous y penchez comme sur la mort. Le tragique invisible. Rainures. Je m'attaque aux rainures du monde, ce qui dégoûte, ce qui déroute, envoûte. Je m'attache aux ordures du monde, justement parce que c'est dangereux, justement parce que c'est juste, justement je m'ajuste. L'eau et la neige. Elle interroge secrètement, partant de soi-même. Elle part. L'eau soulevée sur son ventre, tête au mercure. Elle. Des questions filées, faufilées, elle enfuit, sur l'eau écrire, comme sur la neige écrire. Se rapprocher pour tenter. Elle se rapproche de l'eau. Neige. Interroge secrètement. Elle s'efface. Efface immédiatement. La neige. L'eau. Le mot immédiat. Immédiatement. L'outil. Le petit crayon palpite au bord de la page. Le petit crayon au fond de sa poche, au creux de sa main. Ce petit crayon qui est son visage, ses muscles. Au bout du crayon, la mine de mots. Aux muscles du visage, au creux de la main. Le 6e doigt, le 7e sens, le premier choix. Grand comme 2 phalanges, comme un titre, comme une balle. La munition sang noir de sa vie. Elle a droit à un crayon dans sa main, entre ses doigts l'évasion, la permission du silence. À chaque mot, le crayon, il s'élève, il retombe. À chaque mot, la main, elle s'élève, elle retombe. À chaque mot, je m'élève, je retombe. Humeur. Je ne peux pas écrire si vous parlez. On ne vous dérange pas si on s'assoit près de vous? Poli, je désespère, dérape, enrage. Non, allez-y, allez-y, dérangez-moi profondément, totalement. Vous me dérangez jusqu'aux entrailles. Vous, vos voix, vos commentaires, bruits m'empêchent. Vous m'empêchez de respirer, de penser, d'écrire. Je ravale mes mots, cette cohue à la lisière de ma peau. Rebouche mon stylo. Recto verso. Des histoires d'amour et des histoires de mots, c'est que je ne fais guère la différence. Il y règne peut-être un certain désordre, c'est que ma poésie est totalement libre. Dans ma tête, dans mon corps, des falaises qui s'écroulent, d'autres qui surgissent. Des bourrasques, des canicules, mots pendus à l'amour, amour pendu aux mots, comment les dire? Des nuits pleines de cauchemars, qu'on ne sait plus comment écrire la page à tâtons et les émotions en falaise. Seul de son espèce, extraordinairement seul, se tourner, se retourner, se détourner. Trait d'union entre le recto et le verso, espace, silence ou tiret. Les deux faces à la fois, celles qui s'écroulent, celles qui surgissent.